Joy Mundari goi. Abua December 29 tarikh hulang Baripada rea Koinkhulia re Bir Bhoj hoyua. Abua Munda somaj rea Bir Bhoj. Jodi Bir Bhoj hoyua, ina Bir Bhoj re jemon joto holo neka dress code te kabun hiju, hela. Abu marang holo to dress code te bu hijua, ina lo tene hon ko bu neka bu sajao koka, hon ko neka, neka. Neka malang se re neka ko sajao kana, tayom sai ma to budi biuren pe, tayom sai neka ko sajao kana, hela. Jodi neka ge joto holo bun sajao na, chikate kage Moyo Chaturen parai leka bu lelo, hela chi. Jodi neka bu lelo Moyo Chaturen parai leka, abua mone ko moyon leka ge taina, hela chi. Abua somaj rea jaha jaha kami, jaha jaha korao rea mena, ina ko nihati abu joto holo songe sote te bun korao dhariya. Ar houga, tobe herem sibil jigor tai jana, nihati neka jemon dress code te kabun hiju. Joy Mundari.